Parhau mae'r cystadlu a'r cyffro yma ynghylch y gwartheg ac ar hyn o bryd mae yna ddosbarth arbennig iawn o'n blaenau ni, sef dosbarth i'r heffrod wedi cynhedlu gan Darw Charolais a phwy well un tywys ni drwy'r cyfan. Trebor Edward, siwr i chi? Sut wyt ti? Da iawn, a chi the? Da iawn, diolch yn fawr. Chi'n edrych y dda, Treb? Wel, crafu mynd, wrth ti de. Chi'n cadw'n iawn? Do, da iawn, diolch. A'r teulu i gyd lawr yma yn cystadlu yn y ffair fel arfer, wrth gwrs. Maen nhw gyd yma. Wedi gweld yr wyr eisoes yn y cylch yn gynharach heddi? Do, mae wedi bod i fewn. Dwi'n yn gwybod gath o'n byd chwaith dwi'n meddwl. Ond safon y dosbarthiadau hyd yma yn yr heffrod bore yma yn anhygoel, Treb. A mae'n eithriadol drwad lle mae'r hesi gyd onyn nhw ar y gen ma'n y safon dan. Fel rhywun sydd wedi bod yn dod yma ers blynyddoedd, yw i'n synnu chi, Trebor, siwt mae'r pobl yma, yr arddangoswyr yma, yn gallu cynhyrchu stoc gwell blwyddyn ar ôl blwyddyn? Mae'n anhygoel, yn dydi? Mae on, yn de. Ac i ni'n gweld nawr y dosbarth yma nawr, Arwyn Morgans yn gwneud i waith yn arbennig o dda bore yma chwarae teg iddo fe. Di bod yn slic iawn wrthi hefyd. Dosbarth i heffrod wedi i cenhedlu gan Darw Charolais. A un o'r pethau cyntaf wedwch chi wrtha i fan mae hwn yn ddosbarth arbennig iawn. Wel, dwi'n meddwl bod o'n arbennig iawn, yn de. Yndi. Ac mae'n rhyfedd oedd ni'n digwydd gweld nhw'n dod i fewn. Ac ar un heffer yn... O'n i'n meddwl, mae hon yn heffer arbennig o Iwerddon. Dwi'n yn siŵr pwy biau na, ond o'n i'n meddwl bod honno'n eithriadol o heffer dda, ynddo. Dwi'n meddwl mae heffer rhif 29 i chi'n sôn am o iddo Dermot Small yn dod o Ogledd Iwerddon. Ac un beth sy'n arbennig am y dosbarth yma, Trebor, yw bod yna gynrychiolaeth o Bryden gyfan yma. Mae yna Gymru yma, mae yna wartheg o Loegr, o'r Alban, a mae yna griw mawr o'r Alban lawr yn y ffair eleni, does? Wel, o'n i'n clywed, oes, o'n i'n dall. 20 o wartheg wedi gwneud y siwrne hir lawr, wedi dod yn syth o ffair eia yr Alban dros y penwythnos yn Lanark. Bob un o'r gwartheg wedi mynd fewn i lori double-decker a wedi teithio lawr yma i Lanelwedd i fod yma yn ein ffair ni. A mae hynna'n gweud y cyfan, yn dweud? Mae'n dweud y cyfan, yndi, does dim dwy waith. Mae pawb eisiau ennill fan hyn yn ffair eia Lanelwedd. Hon ydy'r un, ynddo. Bost ac oni bai. A dyna ni'n gweld y dosbarth o'n blaenau ni a gwartheg o'r safon ucha posib yn y dosbarth yma. Mae'n anodd gwneud penderfyniad heb roed eich llaw arnyn nhw, Trebor. Yndi, mae yn anodd, o ti'n deud y gwir. Yndi. Yndi. Ar y gien mae'n y safon yma, yndi. Cyn ni'n gweld yr heffer gyntaf yna nawr, heffer llwydaidd ar bola gwyn. Mae hwnna'n heffer smart. Mae hwnna'n dod o'r Dre Newydd. O'r Dre Newydd mae hwnna, ia. Dew hwnna. Ia. Wedyn Arfon Jones, Tŷ Calch, Ynys Môn. Ia. Y tu ôl iddi, rhif 23. Wedyn mae dan ni gynrychiolaeth o Gil y Cwm, Llanymddyfri, Morgan Jones, rhif 24. Hwna chydig yn llai, ond mae'n sgwar ac yn bwerus, Trebor. Yn mae'n bwerus, de. Mae'n sgwar yn dydi. Yn heffer gri tu hwnt. A wedyn rhif 28 o Llanedwen Ynys Môn. Ynys Môn, ia, ni'n gweld. Ynys Môn mae o'n, de. Robin, de. O, nag. Robin Roberts, ie. Ne fo. A wedyn ni'n mynd i'r Alban nesa. Dyna ni, na chi glamp o heffer o'r Alban, wedi teithio lawr o ardal Aberdeen. Tipyn o siwrne. Ia. Gar y gien. Ac yna swydd Henffordd, tu ôl iddi hi ar un sy'n newi basio heibio ni fyna. Mae hwnna'n dod o Ogledd Iwerddon, rhif 29. Eich ffefryn chi, Trebor, o hwnna. Dyna ni'n gweld i mynd yn y pellter fynco. Co hi, ni'n gweld llun da ohoni fyna. Pam i chi di mynd am hwnna, te, Tre? O, mae'n hyd da ni'n de, a mae'r dim bol, a mae'n... Wel, dwi'n meddwl bod ni'n o beth eithriadol yn ni, ond cofia. Dyma hi, ie. A wedyn, mae yna heffer wyn smart ofnadw. Oes. Fan hyn, rhif 22, mae hon yn dod o'r gwyr. O'r gwyr mae hi? Mae hon yn arbennig, ond dyna chi treb eich heffer chi, yr un sydd wedi tynnu'ch llygad chi fyna. Mae yn edrych yn... A mae ddi symud, li. Wedi cael pwdi. Ydy pwdi. Yndi. Mae'n effer arbennig yn dwi. Drychwch y cig y part ôl na. A mae'n hyd yn un de. Cwbod y gwartheg yma nawr, Trebor, wedi cael... Mae nhw allan o Darw Charolais wedi cynhedlu gan Darw Charolais, te, ond... Ia. Allan o pwy fath o fryd o wartheg bydde lot o'r rhain wedyn te? Wel,
Mae'n debyg I fi bod yna groes limo sy'n yn lot o'n nhw, yn i'm hamen nhw. Yn edrych felly. Byddai'r glas Prydeinig falle rhywle nôl yn yr ache. O, mae'n siŵr. Yr ambell un ohonyn nhw I gael y siap. Y siap yma ti cefn. Yn aml iawn mae hynny'n digwydd yn dydi. Ond un o'r bethau sylw ni dros y deudydd nesaf yn y dosbarthiadau croesfryd, mae'r limos yn gryf iawn yn y gwad yn aml un ohonyn nhw. O, mae'r limos yn yndi. Wel Treb, mae yna dipyn o ffordd I fynd yn y dosbarth yma. Mae Arwyn Morgans y cigydd yn cael gwres I drad, ond yn gwneud gwaith arbennig o dda ar y teg. Felly... A dwi'n siŵr bod o'n bleser gyda fo cael safon mor dda I Mae wrth I fod, chi'n gallu gweld wrtho fe, ynddi chi? Mae'n mwynhau yn dwi, ac yn brofiadol, wrth gwrs. Ia'n union, yndi. Felly fydd neb yn cael cam yma heddi, allai'ch sicrhau chi o hynny. Diolch yn ôl ato ni, mae yna ddrama, mae yna densiwn mawr yma ar fore cynta'r ffair Eia ynghylch y gwartheg. Yr heffrod sydd yn tynnu'r sylw ac yn cadw ni'n brysur y bore yma. A'r dosbarth sydd ymlaen o hyd yw'r dosbarth I heffrod wedi cenhedlu gan Darw Charolais. Arwyn Morgans y cigydd o lanfair y Miallt yn gwneud gwaith arbennig o dda. Ond mae wedi cael chwysad y bore yma. Tre bod Edwards yn gwmni fi o hyd. Yndi, mae o'n. Mae'n cael gwaith fan hyn, Treb. Yndi, dydy ddim yn hawdd. Ond cofia, mae'r safon mor uchel. Diolch yn gwneud llawer o wahaniaeth pryd mae'n rhoi y gyntaf wrach. Na, yn union. Ond mae yna wahaniaeth pwysau mawr rhwng y gwartheg yn y dosbarth yma. Rhwng yr un ysgafna a'r un tryma, mae'r un ysgafna yn 464 kilo a'r tryma yn 720 kilo. Yn diwir. Am heffer. Argol. Mae'r gwahaniaeth yna yn syfrdanol, yn dweud. Yndi, mae o'n syfrdanol, de. Yn diwir. Ond mae Arwyn, dwi'n meddwl, o'n i'n meddwl bod wedi gwneud I benderfyniad. Achos mae wedi gweld nhw'n cerdded, a nawr mae'n ail-drefnu chydig. Yndi, mae o. Ond os ydrychwn ni ar y lluniau fan hyn, nawr ar y chwith fan hyn, ar chwith y llun, yr un agosat o ni, I ni'n gweld Eddie Morgan. O Gil y Cwm, Llan Ymddyfri. Tybed ai fe. Fe sydd yn y set flan ar hyn o bryd fel petai. Fo sydd, dwi'n siŵr. Ai fe sy'n mynd â hi? Wel, dwi'n siŵr fo sydd yn... A mae hon yn pwyso 600 kilo. A di wir. Mae o wedi mynd â hi! Mae o wedi ennill hefyd. Llongyfarchiadau mawr iawn iddo fe. Argie. Mae o wedi ennill. Morgan and Jones. O Gil y Cwm, Eddie Morgan, dyna fe wrth gwrs. Y wyneb cyfarwydd I ni yn y ffair. Mi fydd e'n hapus. Fydd o'n I newydd. Fydd. Nid o'r hwnna bach I chi'n ennill dosbarth yna, Trevor. Na, gewir. A mae'n neis bod I di aros yn Gymru, dydi? Yn union. Bos, mewn dosbarth mor gri, ynddi? Ie, wir. A chynrychiolaeth o'r Alban, o Iwerddon, o Loegr, ond y Cymru, y Cymro o Gil y Cwm wedi dod i'r brig yn y dosbarth yna. Llongyfarchiadau mowr iawn. Treb, aroswch da fi os ewch chi. Na I. Mwy o gystadlu, mwy o ddrama dal I ddod ynghylch y gwartheg. Nes ymlaen. Da iawn. Wel, Eddie, llongyfarchiadau mowr iawn. Diolch yn fawr iawn I chi. Diolch yn fawr I chi. Wyt ti'n teimlo siw deimlad yw I ennill dosbarth mor gri, gwed? Ti'n siŵr, mae'n mynd trwy ddwy'n awr. Wyt ti'n gynnes I fi? Clas yr feddi yma. O ti'n siŵr o fod yn crynu pan dros ti fewn fan hyn i'r safle cyntaf fel petai o ti'n meddwl, please, pidwch symud fi nawr. Ti'n iawn. O'n i'n mynd i aros, o'n i'n moyn aros myned. Mae'n bleser I wneud siwrt clas o dda Charolais yn y clas. Mae'r dosbarth yma mor gri. Beth yw hanes yr heffer allan, wrth gwrs o Darw Charolais, ond wedi genhedlu gan Darw Charolais. Beth yw hanes y fam? Fyw clas. Belgian Blue yw I mam. Mae'n 15 half months old. Wel, geweld sydd eich fi'n man. Cadw yn ei ddifagus, na I fi digon dan fe. Ond yn pwyso yn dda, 600 kilo. 600 kilo, mae'n ddechrau. Dwi'n mynd fawr iawn, ond mae'n llon cig. A mae'n llydan mlaen, mae'n bwer ar eithaf. Mae top dechrau yna drwysiadyn, mae'n cyfer gros I gyd. Ac yn dawel fel oen bach. Mae'n iawn. Llongyfarchiadau, Eddie. Diolch yn fawr i chi. Nes I weld y wobr gynta'n aros yn Gil y Cwm ac yn Cymru. Diolch yn fawr iawn. Llongyfarchiadau, da iawn.